Let's eat. Ọlọ́run má má dojú tì mí o. Àbí ọwọ́ wo ni mo mọ̀ tí mo máa fi fọ́ọ̀kì sí báyìí? Àbí ìwo ni mo mọ̀ tí máa fọ̀bẹ sí? Kó tiẹ̀ kọ́kọ́ mú títí ẹ̀. Àbí ìwo ni àwòpá bí ẹni tí ò rò bí ẹ̀rín rí? After you. Okay. Ọlọ́run ṣe o. A ṣe máa padà rí ọkùnrin gidi tí màá ta tán sí lọ́rùn. Wàláhì tàláhì ò lè bọ̀. Kò síbi tó ń lọ.